Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga naghahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Hunahunaa Daw. Hala, sige. Hunahunaa Daw. Bueno, una nga tanan, karuyag ta anay baga pangumustahon. At nabulig aton panhunahuna. Adi, maupay nga gab-i ngada kan Attorney Borge, ha? Buboy Borja, maupay nga gab-i ha imo dinha. Pati na gihapon ngada kan Attorney Raymond Akol. Wah, kumusta kamo dida, ha? Okay. Ngan maupay nga gab-i na la liwat ngada kan Your Honor, ha? Ngada kan Your Honor, anay judge, yana, attorney na, ha? Hi Alfinor Serrano, maupay nga gab-i ha imo, ha? Pati na aton mga suki, dinhi nga aton mga kuya ug ate, dinhi nga aton programa, Kaboses Leyte, Boses han Katawhan, an nasubaybay hini nga aton Hunahunaa Daw. Well, mga kuya ug ate, mga kaboses, mga kapatid, mga kapuso, kapamilya, mga kasangkayan. Aram kamo, ha kada panahon, ano ha? Ha kada panahon nga may-ada krisis ha Senado, ha kada panahon nga may bangayan ha politika, ha kada panahon nga may mga alegasyon, may mga depensa, ngan mga pag-inaway han mga kampo. Aram kamo, may usa nga butang nga usahay nahingangalimtan. Ug amo ini an proseso. Pastilan. Kay maaram kamo, kuya ug ate, an demokrasya, diri la ini nakabase ha resulta. It is also based on how we arrive at that result. Yana nga gab-i, ha? Yana nga mga adlaw, damo ito nagbabantay, ha? Ambot ngani kon tapos na an hearing han Blue Ribbon. Ada kay damo it nagmamanman hiton mga nahitatabo ha Senado. May mga nagpapakiana, may mga nagdududa, may mga nasuporta, may-ada liwat mga nagkokontra. Pero, you know, ha butnga, in the middle of this all, nga kasamok, pagkasinumpaki, ada kay may-ada la liwat usa nga pulong nga tigda la ini nga gumawas ha sentro han diskusyon. Aram ka kun ano ini? Ini an sinisiring nga quorum. Quorum daw kuno didto ha Senado. Pastilan. Ano, quorum kun kolorum? Ay, naku, naku, pastilan. You know, para ha iba, simple la ini nga technical issue. Pero para ha iba, amo ini an linya nga nagbubulag han legal ngan han diri legal. Ha usa nga valid ngan questionable, ha? Han process ngan politika. Kay kun tinuod man nga an Constitution nagsisiring nga kinahanglan may, you know, kadam-an nga miyembro antes makagpadayon an opisyal nga mga buruhaton ha Senado. Ngan kun may pagruhaduha, kun natutuman ba ito, ada natural la nga magpapakiana an katawhan. Diri tungod kay nakontra hira. Diri tungod kay pabor hira. But because they have the right to know. Ada kay katungod nira ini. Katungod hiton katawhan. Ngalong kay ano? Kay iton Senado, budoy ka la, diri gad ini pribado nga organisasyon. Diri ini exclusive nga club. Diri liwat ini usa nga korporasyon nga pwede la maghimo hin kalugaringon nga interpretation ngan waray pakialam na an publiko. Maaram kita nga iton Senado is a public institution. Institusyon ini han katawhan. Ginpapadalagan ini ipinaagi hiton buhis han katawhan. Ngan ginhatagan ngani ini hin gahom ipinaagi gihapon hiton mandato han katawhan. Naturalmente, sanglit an katawhan, may-ada ini katungod nga magpakiana. May katungod mangaro hin klaro nga baton. May katungod nga mangaro hin sinisiring nga transparency. Kay kon may usa nga butang nga mas nakakadaot pa kay han usa nga kontrobersyal nga desisyon, ini amo an pag-abot hiton punto nga iton katawhan diri na maaram kon matuod ba nga nasusunod an mga lagda ngan mga proseso nga gin-aaludayday. Ngan maaram naman kita nga kon nawawara na ini nga pagtapod han katawhan, ini nga ira pagsarig ha proseso, diri la an usa nga desisyon an apektado, kundi an bug-os nga institusyon an nagsasakripisyo. Ada kay hunahunaa daw. Bisan ano pa an aton political stand, bisan ano pa an aton ginsusuportahan nga kandidato, bisan ano pa an aton opinyon mahitungod han mga isyu nga ginaatubang han Senado, an pinakadako nga proteksyon han usa nga demokrasya amo an pagsunod hini nga mga sinisiring nga mga rules ngan hin tinatawag nga due process. Kay yana, Kon an proseso pwede la nga balihon, ha? I-bend. Para ngada hiton imo pabor. Ada bain, malipay ka. Di ba? Pero kon mabali liwat ito kontra han imo, o kontra hiton imo baga panhunahuna, hiton sunod nga adlaw, ada kay bangin amo gihapon ito an imo pagrereklamuhan. Sanglit, an mga lagda kinahanglan nga diri para ha usa la nga kampo, ha? They must apply to everyone. Maaram naman kita nga an aton constitution, waray ini himoa para protektahan la aton majority. Waray liwat ini himoa para protektahan la an minority. It was created to protect the process. Ngan maaram ka, ngan kon may proseso, may-ada katuhayan. Kon may katuhayan, ano nahitatabo? May-ada pagsarig. Ngan kon may-ada pagsarig, ada kay madig-on an demokrasya. Pero kon an proseso gininterpretar la ha magkalain-lain nga paagi, ha? Kon an mga rules, an mga lagda nagigin sentro han politika, kon an mga institusyon nagigin arena hin waray katapusan nga bangayan, ada iton siyahan nga nawawara, kuya ug ate. Amo iton pagsarig han katawhan. Ngan ini, amo ngahaw ini iton delikado. This is what we call dangerous. Ha? Kay siring pa man, an pagsarig, makuri ini tukuron, makuri buhaton. Pero madali ini rub-on, ha? Madali maruba. An tinuod nga pakiana yana, diri kon hin-o an nagdaog. Diri liwat kon hin-o an napirdi. Diri kon hin-o an nakakuha han kontrol. The real question now is this. Mas marig-on ba yana an aton Senado kaysa hadton una? Mas natatapuran ba ini yana hiton katawhan? Mas nagigin klaro ba an proseso? O mas nagdugang na lugod an mga pagruhaduha? You know, at the end of the day, an pinakadako nga responsibilidad han mga lider, diri la kay ha pagdaog hin debate. Diri la ha pagdaog hin boto. Diri la pagdaog han politika. Iton ira pinakadako nga responsibilidad is to preserve the integrity of the institution nga ira ginrerepresentaran. Tungod kay ini nga mga politika, they come and go. O ini nga mga politiko, ha? Ini nga administrasyon, ada kay mabag-o gihapon ini. Ini nga mga alyansa, nabubuhi ini, pagkatapos, nabubungkag. Pero iton Senado, kuya ug ate, kinahanglan magpabilin. An Constitution kinahanglan magpabilin. Ngan an pagsarig hiton katawhan kinahanglan nga magpabilin. Kay kon ini nga pagsarig han katawhan amo iton mawara, ada kay Waray na mayoriya. Waray na sinisiring nga majority. Waray na minority. Waray may nagdaog. Ha? Kay ano, an kabug-osan nga demokrasya, the entire democracy loses. Well, anyway, ako gihapon hi Bob Abellanosa, an iyo kuya. Yours in public service nga siring pa, nagsisiring. Ini an Hunahuna Adlaw. Sa entablado ng Kongreso, paulit-ulit ang dula. Mga pangakong binibitawan, nauuwi sa wala. Habang ang bulsa'y lumolobo, ang bayan ay lumuluha. Trilyong piso'y naglalaho sa ilog ng katiwalian. Tayong mga pamilyang Pilipino, tayo ang nagbabayad. Tayong pinipilit na manahimik at magtiis. Hanggang kailan kami magiging biktima? Hanggang kailan lulunurin ng inyong mga gawa? Boses ng bayan, ngayon ay sumisigaw. Di na kami manonood ng inyong sarsuela. Bayan ang nagdurusa sa bawat kasinungalingan. Pader ng palasyo, hindi kailanman maaabot ng mamamayan. Ngunit sa bawat baradong ilog at kanal, nandoon ang dugo, pawis at pag-asa ng bayan. Tayong nagtatanim, tayong nagbubungkal, ngunit trilyon ang ninanakaw sa ating mga dangal. Hanggang kailan kami magiging biktima? Hanggang kailan lulunurin ng inyong gawa? Boses ng bayan, ngayon'y sumisigaw. Di na kami manonood ng inyong sarsuela. Kung ang puso ng makapangyarihan ay bato, ang puso ng Pilipino'y apoy na naglalagablab. Pagod na kami, pagod na kami, sawa na kami. Bayan ko, bumangon ka, isigaw ang hustisya. Hindi na kami tatanggap ng inyong palabas. Hindi na kami mananahimik sa inyong patalastas. Boses ng bayan, apoy na naglalagablab. Sarsuela niyo'y luluhod sa galit ng taong bayan. Hindi kami biktima. Kami ang lakas ng bansa. Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Mga kuya ug mga ate, an edukasyon amo an susi han maupay